Sıra sıra maşinalar gider kendi başına, Qurban olayım Qırım'ın toprağına taşına. Шафике Рамазановой 93 года. Сегодня ее морщины – это напоминание о той боли и испытаниях, которые пришлось пережить. А ведь когда-то она была ребенком, мечтавшим о безоблачной жизни. Родилась Шафика Ханым в 1930 году в Айсерезе, в многодетной семье, в которой воспитывалось шестеро детей. Все они с раннего детства были приучены к труду. Babam bağda brigadir edi, yüzüm bağlarına. Onı anamlara da men de barıp yardım eter edim, tütün yığar edik, tütün dizer edik. Tütün aranı bar edi, balaban. Başqa iş yoq, ogorodımız, qapınıñ ögüne ogorod yoq, quru evler, ev çoq edi. Amma bizde oynamaya da vaqıt olmaz edi. Mektepten kelir edik, işansañ, ağaça bar edik, dağa. Dağdan ağaç kesip, yüklenip sırtımızda kelir edik. Yüzüm yığmaya çağırsalar, yüzüm yığmaya bar edik. Mektebe bar edim de, men dördünci sınıfa bar edim. Все мечты оборвала война. Отца Шафики Рамазановой забрали в труд армию. Пока мужчины были на войне, в крымско-татарских семьях остались дети, женщины и старики. В то утро, в мае 1944 года, в доме у Шафики Ханым были только мать и ее шестеро детей. Keldi anam, a dedi, bizni etecekler, anamlar kulak yaptılar, meni de kulak yapacaqlar deyip, başladı ağlamaya. Tez evden çıqıñ deyip, quvıp çıqardı. Aldı balalar anam, potiklerini çuvala qoydı, yalan ayaq, potik de kiydirmeye qoymadı. Шафике Ханым в суматохе каким-то чудом удалось остаться в доме. Понимая, что нужно запастись едой, она принялась месить тесто. Sabah quvdı çıqardı anamları, olar kettiler. Quru men qaldım evde. Men soldat ketti, qoydım abile bir legençe amur basayım. Amur basıp bidecikler yapayım da, yolda şarılayım endi, müsaade etecekler. Peçkayı yaqtım. Peçkanıñ üstüne tava da qoymadım, keç olacaq deyip. Peçkayı sildim, üstüne qoydım bir dane bidecikni. Keldi o soldat da bir tepme tepti de, bidim atıldı da tüşti. Meni de quvıp çıqardı. Endi bideciği aldım, unıñ üstüne qoydım. Aldım qoltuğıma, keteyim endi soqaqtan ağlaya-ağlaya. Семью Шафики Рамазановой погрузили в вагон. Дорога в Узбекистан была мучительной и страшной. Onda doğanlar da oldı, ölenler de oldı. Ölenleri köterip ataylar, doğanlar ğıy-ğıy oturuy. Allah, episi ağlay, onda ağlamayan yoq. Episi ölmeye ketiyor deyip oturuyorlar, ne, ne yapacaqlarını bilen yoq. Qaytır, o vagondan qarşısına baqsañ, pitler bile qatar-qatar pitler kete, adam aşaycaq. Шафика Рамазанова вместе с матерью и пятью младшими братьями и сестрами прибыла в Каттакурган Самаркандской области. Лачугу, в которой их поселили, трудно было назвать домом. Qonşumız Acer abla degen bar, üç balaçığı bar. Bizde de altı bala. Hepsimiz bir evde. O da qaravulhane. Pamuğa qaravul bir adam yaş. Bize evcik berdiler. Evcik güzel bir közcük. A bunıñ yarımı qadar evcik. On can, 12 can onda yaşayıq. На чужбине семью Шафики Рамазановой ожидали страшные испытания. Gecesi hırsızlar keldi. Bir ap qadarcıq evcikte yarım yeri şeydi o. Beş dane bandit tüfeklerinen hepsimiz qaltırayıp silmeye başladıq. Töşekniñ içi buz sidik. Anam da sesini çıqmayıp, endi kördi anam şeyler alacağını. Başladılar boğçalar taşımaya. Hamma nersemizni aldıñız. Akacan, dey anam yalvarıy, balalarıma timeñiz, dey. Sus, onanıñ, dey, birden bir tüfek urıp, biz dizilmiş yatıyıq bir töşek tüşti, hepsimiz. O Acer abla da bile bir kenarda yatıylar. Olar da ketirip bizim üstümüze bastılar. Yatıyıq onda dibine ağlayıp. Ondan soñ qışlaqtan işçiler, brigadirimiz tüfegi de bar da, kelmeye qorqtı da. O şeylerni episini alıp gittiler. В ссылке люди умирали от болезней и невыносимых для жизни условий. На глазах у Шафихи Ханум соотечественники хоронили своих близких, родных и детей. Esabı yoq. Episini, episinden dört beş dane balası bar edi. Спустя некоторое время отец Шефики Ханым Амет Аджифахри отыскал свою семью. Пока родители работали, чтобы прокормить шестерых детей, Шефика Ханым, будучи старшим ребенком в семье, все обязательства по дому и воспитанию младших братьев и сестер взяла на себя. Babam geldi, annen çıqtıq. O evcikte yaşamanıñ çaresi yoq. Qışlaqtan bir göz çıqıverdi. Babamlar ne onda işe, işe anam da işe var edi pamuq çapalamaya. Ha, anam gecesi de olsa normalsın becerip böyle qaytır edi. Ha, balalar anamı körmez ediler. Maña ana der edi, küçük İzzetçamız bar edi, 2 yaşında edi. Bir qazana misir küspesi pişirir edim, bir qazana buğday küspesi pişirir edim. Huyu etip, kesip balalara aşatır edim, anam kördüğü yoq. Учиться и получить образование Шафике Рамазановой так и не удалось. Geldiler mecbur ocalar oqumaya alıp gittiler. Ap qadar bala çıqar ki dördüncü sınıf. Biz ap qadar, biz de dördüncü yazdırdıq. Geliyor ocalar, bala çıqar, hepsi ayağa qalqaydı, oca kirse. Biz Ayşe qardaşımıznen, teyze qızınen, ekimizden boyumuz uzun, oturıyıq qalqmayaq. Ne, nimaga siz turmayapsız deydi. Biz turmasaq ham olardan katta deyip söyler edik de. Ocalar da iç güler ediler, içeri qatar edi. Bir hafta oquduq, qayttıq. Bize dördüncü sınıf bir kapik. Bize gerek edi o vaqıtta 10 sınıf. Öyle de mektep bıraqtıq. В 1951 году Шефика Рамазанова вышла замуж за Талиба Рамазанова. Вместе они воспитали шестерых детей. В те времена в семье и среди крымских татар постоянно звучали разговоры о Крыме. Ведь тоска по родине не утихала. Bütün o Qırım türküsü söyleyip otururlar hepsi de. 10 yıl değil 100 yıl olsa gene yurdunu tapar deyip hepsinin derdi Qırım edi. Bütün cemaat Qırım içün başqa laf yoq edi. Qırım'ın qoqusı başqa görünür. Супругу Талибу так и не удалось вернуться в Крым. Его не стало в 1980 году. Шафика Рамазанова вместе с детьми вернулась на родину в 1988 году. Здесь она похоронила четверых детей. Сегодня она радуется, слыша звонкий смех своих внуков и правнуков, и желает им и своему народу лишь одного – чтобы они не видели тех страшных дней, что пришлось пережить ей. Yaşıñız yüzge kirsin, benim körgen künlerim körmeñiz deyim. Ağzımdan tişler töküldi, tim-tik belim büküldü. Zeytin qara saçlarım qar kibi beyaz oldı. Belde quvet qalmadı, ayaqta küç qalmadı. Qartlıq belası eken, bir çare bulunmadı.